Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ethem Derman'la birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim, merhaba. Hoş bulduk, merhaba. Efendim, astronomide biz haftanın aslında olayları diyoruz. Olay deyince çok değişik algılanıyor ama haberleri var galiba, değil mi? Evet, Her haftanın olayları değil de haftanın haberleri. Evet. Yani o hafta çıkan, mesela Amerika basında çıkan birçok astronomi haberler oluyor. Bizim medyamızda böyle şeyler yok. Ara sıra ilgilerini çeken bir haber olursa hemen tercüme ettiriyorlar, koyuyorlar ama genellikle bilim haberlerine önem vermiyorlar. Bilim haberlerine önem vermiyorlar diyoruz ama şimdi bütün gazetelerin bir sayfa mesela tıp haberleri var. Ama bu bilim tabii ki. Hanımlar onu okuyorlar. Evet. Ama onların da hiç bilimle ilgisi yok aslında. İşte ıspanak suyu içerseniz iyi gelir, bilmem ne yaptırırsanız iyi gelir gibi saçma sapan şeyler o tıp haberlerde. Aslında halkı bilime aşılamak için bu popüler bilim haberlerinin halk tarafından anlaşılması için insanlar büyük çaba sarf ediyor gelişmiş ülkelerde. Bizim ülkemizde böyle bir çaba yok. Evet. Gelelim konularımıza. Geçen hafta Endeavor hala gitmedi derken biraz böyle paranoyakça her Türk insanın yaptığı gibi komplo teorileri düşünmüştük. Evet. Gitmeyecek gibi, sanki bunda böyle 1,5 ay 2 ay erteleyeceklermiş gibi konuşmuştum. Yoksa gitti mi? Gitti. Gitti. Evet. 16 Mayıs'ta Endeavor gitti. İşte şimdi kenetlendi uzay istasyonuna. Yükünü boşaltıyor. Çok önemli bir yükü var demiştik. 7 ton ağırlığında. İşte kara maddeyi ve antimaddeyi araştıracak bu. O uzay istasyonunda kalacak o dedektör sürekli olarak bakacak. Bugün bir haber vardı, o çok hoşuma gitti. Şu anda uzay istasyonunda birçok deney yapılıyor. Yani 5-10 tane zannediyordum. 150 deney yapılıyormuş. 150 deneyi böyle çok çeşitli farklı konularda, işte biyoloji, biyoteknoloji, materyal bilimi, teknoloji gelişimi, fizik deneyleri var. Uzay bilimleriyle ilgili deneyler yapıyorlar ve insanı araştırıyor. İnsan beyniyle ilgili araştırmalar varmış ama ben o konu... Uzayda, evet. Ama ben onun ne olduğunu bilmediğim için, yani human research dedikleri konuyu bilmediğim için o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ama bu türden 150 deney yapılıyor şu anda uzay istasyonunda. Evet, yani insan beyniyle ilgili yapılacak olan uzay istasyonundaki deneyi açıkçası merak ettim. Hani neler var acaba, işte sebep yani, ne? Evet, Niye uzayda? Evet, yani bir tıpçı ancak bunları anlayabilir ve aktarabilir. Benim konumun dışında kalıyor. Pekala. İkinci bir konu, Plüto'yu gezegenlikten attığımız zaman bir olay ortaya çıktı. Tamamen de atmadılar. Bunun yerine cüce gezegen sınıfı diye bir sınıf tanımladılar. Bütün millet de şaşırdı aslında. İşte daha önce sözünü ettik, Amerikalılar Plüto'yu gezegenlikten atmak istemiyorlardı ama tüm dünya astronomlar toplandı ve attı. Atarken de tamamen böyle bir asteroid gibi bir köşeye atmadılar. Yeni bir sınıf tanımladılar. Cüce gezegenler sınıfı. Bu cüce gezegenler kimler diye baktığımız zaman işte Plüto başta, Ceres, bizim Ceres dediğimiz zaman Mars'la Jüpiter arasındaki asteroid kuşağındaki en büyük gök cismi Ceres. Onu aldılar. Eris ve Makemake dediğimiz 4 tane şeyi aldılar. 5. olarak da Haumea diye bir gök cismini bu cüce gezegen sınıfına koydular. Yani şu anda cüce gezegenler sınıfında 5 tane gezegen var. Gezegenler sınıfında 8 gezegenimiz var, onu biliyoruz. Bu tanımı yaparken de, cüce gezegen tanımında yaparken şöyle dediler. Muhakkak işte küre şeklinde, olası ölçüde küre şeklinde olsun. Yani kütlesi büyük olsun ki küre şekline girebilsin. Etrafındaki cisimleri temizlemiş olsun. Muhakkak güneş çevresinde bir yörüngesi olsun dediler. Bunun içlerinde, bu 5 tanesi içinde bir Ceres bize yakın, yani Jüpiter'le Mars arasında. Diğer 4'ü Neptün yörüngesinin dışında. Buna Neptün ötesi cisimler de diyoruz. Haumea, en son bu cüce gezegen sınıfı alınan Haumea ilginç bir gök cismi. Yüzeyindeki aklık derecesi dediğimiz şey, yani yüzeyine vuran güneş ışınımının yüzde kaçını yansıttığına baktığımız zaman çok parlak gözüküyor. Bunu merak ediyorlardı. Sonra büyük teleskop denilen bir projeyle bunu incelediler. Haumea aslında
nereden geliyor bu isim diye baktığımız zaman Hawaii mitolojisinde yine bereket ve üretkenlik ve doğum tanrıçası. Ama Hawaii mitolojisinde. Bunun 2 tane uydusu var bu gezegenin. Onun etrafında dönüyorlar. Onların adı ne diye baktığımız zaman bunlardan birinin adı Hiaka, öbürü Namaka. Bu Hiaka ve Namaka da o Haumea tanrıçasının 2 kızının adıymış. İşte sanki Japon dilindeymiş gibi geliyor ama Hawaii mitolojisinde geçiyor bunlar. Hiaka 400 kilometre büyüklüğünde, Namaka ise 200 kilometre büyüklüğünde 2 tane uydu o Haumea'nın çevresinde dönüyorlar. Haumea nasıl bir cisim derseniz bir beyzbol topuna benziyor. Uzunluğu 2000 kilometre. Ama yüzeyleri çok parlak. Bunu araştırdıkları zaman yüzeyinde suyun kristal halde bulunduğunu görüyorlar. Daha önce bunu sadece su buzuyla kaplı olduğu zannediliyordu. Kirli su buzuyla kaplı olduğu zannediliyordu. Fakat son araştırmalar bunun kristalleşmiş su buzu olduğunu gösteriyor. Kristal olduğu zaman da gelen ışını daha fazla yansıtıyor. Şimdi şöyle ilginç bir olay var. Güneş ışınımları geldiği zaman bir yüzeye o yüzeydeki kristalleşmeyi bozuyor. Evet. Ama muhakkak içeriden bir ısı olması lazım ki tekrar kristalleşebilsin. Dolayısıyla bunun gezegenin içerisinde bazı radyoaktif elementler olduğu, uranyum, potasyum, toryum gibi bazı radyoaktif elementlerin çıkarttığı ısıyla yüzeyindeki kristalleşmeyi sürekli olarak koruduğunu düşünüyorlar. İkinci bir iç yapıya ısı vermek için bir yöntem vardır astronomide. Bu uydulardan Hiaka'nın, büyük olanın asıl gezegenle kitli bir yörüngede dolaştığını düşünüyorlar. Kitli bir derken? Ay mesela dünyaya kitli bir yörüngede dolaşır. Evet. Hep bize aynı yüzünü gösterir. Aynen, evet. Jüpiter'le Io öyledir. Jüpiter sürekli olarak bu kitli durumdan Io'nun içini ısıtır. Dolayısıyla Io'nun yüzeyinde bol miktarda volkanik yapı vardır. Dolayısıyla o ısınmadan dolayı da yüzeyleri hem uydunun gezegenin kendisi, cüce gezegenin kendisi hem de uyduların yüzeyi kristal bir yapıda olduğu bulunmuş. Bu cüce gezegen Neptün yörüngesinin dışında olduğu için astronomlar pek ayrıntılı inceleyemediler. Tabii birçok gize sahip. Bunların en başında ekseni etrafında 3.9 saatte bir dönüyor. Güneş sisteminin en hızlı dönen gök cisimlerinden biri. 3.9 saat. Dünyanın 24 saatte bir döndüğünü düşünürsek bunun ne kadar hızlı döndüğünü düşünürüz. Dolayısıyla bu cüce gezegenlerin ayrıntılı araştırılması lazım. Şimdi Amerika Plüto'ya bir uydu gönderiyor. Plüto'yu ayrıntılı inceleyeceğiz ama Plüton'un daha ötesinde olan bu Haumea ve diğer cüce gezegenleri, Eris'i, Make'i daha ayrıntılı incelemek için ileride uzay araçları yapacaklar zannediyorum. Bu gizemleri çözebilmek için. Evet, aslında sizin anlattığınız birçok gizemli yer var değil mi bu konuda? Evet, çok. Yani ve detaylı bir şekilde de incelenmesi gerekiyor. Astronomi galiba bu konuda çok fazla çok güzel, yine çok fazla bilgiye sahip ama yerinde inceleme şansını henüz yakalayamadı değil mi? Çünkü çok çok uzak. Çok uzak. Yani yeryüzündeki o büyük teleskoplarımız dahi bu cüce gezegenlerin ayrıntısını göremiyor. Sadece parlak bir ışık olarak görüyor. Nokta kaynak olarak görüyor. Ancak tek çaremiz yanına gidersek inceleyebiliyoruz. Evet. Bu hafta bizim medyamızda çıkan bir haber de vardı. Yeni bir yer benzeri gezegen bulundu diye. Biraz da ondan bahsedelim. Sohbetimizi sonlandıralım. Gerçekten öyle ama biz hep bunu duyuyoruz. Yani sizin bu söylediğiniz yeni değil. Yani sürekli dünya benzeri yer ya da gezegen keşfediliyor değil mi? Şimdi aslında keşfedilen gezegenlerin çoğu çok büyük gaz gezegenler. Gazdan oluşmuş. Yani böyle yoğunluğu çok yüksek dünya gibi yüzeyi olan gezegenler değil. Ve bu gezegenlerin çoğu yıldızlarına çok yakın döndüğü için çok sıcak olduklarını biliyoruz. Küçük gezegenleri keşfetmek daha bugünden itibaren geleceğe mahsus bir şey. Çünkü aletlerimiz geliştikçe küçük gezegenleri görebileceğiz. Evet. Daha önce sözünü ettiğimiz bir Gliese 581G diye bir
gezegen bulunduğunu söylemiştik. Bu gezegenleri de hep dolaylı olarak bulduğumuzu, verilerin grafiklerinden çıkarttığımızı hep söyleriz. Yani doğrudan doğruya gezegeni görmüyoruz. Yaklaşık işte 550 tane öte gezegen oldu. Bunları ancak doğrudan gözlemediğimiz için sadece ve sadece dolaylı olarak görüyoruz. 581G gezegeninin olmadığı son zamanlarda ileri sürülüyor. Ama aynı Gliese 581 yıldızının çevresinde dönen Gliese D öte gezegeninin de yaşam olabileceği ileri sürüldü. Bir Fransız grup yaptığı araştırmada bu gezegen 8 dünya kütlesi büyüklüğünde ama 2 dünya yarıçapında. Dolayısıyla ortalama yoğunluğu çok yüksek. Yani kayalık değil, daha çok ağır elementlerin olduğu bir gezegen olduğu aşikar biliniyor. Böyle büyük gezegenlerin çevresi atmosferlerinde de bol miktarda karbondioksit olması gerekiyor. Bu karbondioksit varsa diyorlar, yıldızı da biraz uzakta, aslında bu yaşanabilir bölge diye hep tanımladığımız şey vardı hatırlarsanız. Suyun sıvı olarak bulunduğu bölge. Suyu sıvı yapacak olan nedir? Yıldızından aldığı enerji. Eğer yıldızına çok yakınsa su buharlaşıyor. Çok uzaksa bu sefer de su donuyor. Dolayısıyla suyun sıvı olduğu bölgenin dış sınırındaydı bu gezegen. Fakat şimdi yaptıkları hesapla dış sınırında olmasına rağmen kalın bir karbondioksit atmosferi varsa çok rahat yüzeyinde yaşanabilir bir gezegen olduğu ileri söylüyor. Yaşam olabilir. Olabilir düşüncesi Evet, taşınıyor. yüzeyi var, kalın bir atmosferi var ve yaşam olabilir deniyor. Evet. Bunun için de çok ilginç yaptıkları hesapta şunu görüyorlar. Eğer bu gezegenin yüzeyinde yaşıyorsanız, kalın bulutlar var. Kalın bulutlardan yıldızın ışıması da hep kırmızı dalga boyunda. Kırmızı ışıklar sızıyor ve karanlık kırmızı ışıklardan oluşan bir gezegen yüzeyi. Çok romantik. Evet, gerçekten Sizi oraya romantik. götürmek isterdim ama Evet. ışık hızında gidersek 20 yılda gidebiliyoruz. Bugünkü teknolojiyle, roket teknolojisiyle gidersek ancak 300 bin yılda gidebiliyoruz Aa, o oraya daha seninle birlikte. mantıklıymış. Daha mantıklı. Sizi oraya götürmek Evet. isterdim. Peki, Bu ilginç bir gök bu cismi. gerçekten ilginç bir gök cismi. Aslında keşke dünyada herkes el verse de bu tarz yolculukları yapabilse, değil mi? Aslında az bir zamanda kaldı. Yakında insanlar gidip gelebilecekler uzaya. Ne kadar yani 100-150 yıl, 200 yıl sonra belki Belki bir olabilir ihtimal. diyorsunuz. Bu arada Almanya'dan bir soru var size. Barış Bey diyor ki, ilkokullarda, ortaokullarda astronomi dersleri verilse. Ve şöyle devam etmiş. Geçen hafta Finlandiya'daydım. Küçük Prens kitabının ilkokulda astronomi dersinde okutulduğunu gördüm. Bizde de bu dersler olacak mı, okutulacak mı diye soruyor. Yani Türkiye'yi soruyor. Eskiden hiç yoktu. Son 3-4 senedir ilk öğretimdeki fen derslerinin içerisinde birer bölüm olarak astronomi konuları işleniyor. Bu çok güzel bir şey. Liselerde bizim zamanımızda astronomi dersi vardı. Fakat şimdi okutulmuyor. Sadece seçimlik ders olarak var. Fakat Milli Eğitim Bakanlığımız sürekli olarak lise müdürlerini zorluyorlar. Bu dersi muhakkak açın diye. Hatta ama Türkçe sosyal bilgi sınıflarına açılmasını öneriyorlar. Ve eğitim fakültelerine de bir yazı gönderdiler. Muhakkak fen dersi öğretmen olacak kişiler astronomi dersi görmeli dediler. Astronomi mezunlarını öğretmen olarak almıyor Milli Eğitim Bakanlığı. Neden olduğunu kimse bilmiyor ama astronomi öğrencileri, mezun ettiğimiz öğrencileri eğer alsa liseler bu astronomi derslerini çok iyi verirler. Şimdiki fizik ve matematik öğretmenleri astronomi bilmediği için de o astronomi dersinde boyuna test çözüyorlarmış üniversiteye hazırlık için. Yani açılmış olan ders dahi bir anlamda hedefine ulaşmıyor. Ulaşmıyor, evet. Bunun ulaşabilmesi için çok çaba sarf edilmesi lazım. En başında bu üniversiteye giriş sınavının kaldırılması lazım. Evet. Çok teşekkür ederiz efendim. Ben Sağ olun. teşekkür ediyorum.